imeṭṭawen, ya taggara-inek di lǧahennama, ɛeqleḍ. D Lmasiḥ i d abrid, yenna-k d nekk i d abrid, i d tidet, i d tudert, ula d yiwen ur yezmir ad iẓer Baba Ṛebbi siwa yis-i, siwa s Sidna Ɛisa Lmasiḥ i nezmer ad nẓer Sidi Ṛebbi. Amdan ur yezmir ad yawi amdan, amdan ad iḍebber ɣef uqerruy-is umdan. Amin. Ad ken-ibarek Ṛebbi, iḥerz-iken. At tedwilt-agi daɣen, seg i sɛiɣ ɣef wul-iw ad d-hedreɣ ɣef wigad i yettẓallan, ur ttamnen ara ad ṭṭfen. Aṭas n yemdanen llan akkagi, ttẓallan, mais ur ttamnen ara. Kan tmana tidet, di mesgida, ma ttẓallaɣ, ttẓallaɣ akka si mebɛid, ɣef yemdanen, ɣef ḥellu, ɣef ayen nniḍen, mais ttarǧuɣ Sidi Ṛebbi la iqeddec deg yemdanen. Ttarǧuɣ. Ur ttẓallaɣ ara zeɛma ad ẓẓalleɣ, ilaq ad ẓẓalleɣ, ma ẓẓalleɣ ilaq ad afus n Sidi Ṛebbi la yettḥerrik leḥwayeǧ. I di kul tikkelt ad ḥemdeɣ Ṛebbi, ad cekkreɣ, ma ṭṭfeɣ l'autorité, ma f lḥaǧa, ttwaliɣ afus n Sidi Ṛebbi iqeddec. Ttwaliɣ afus n Sidi Ṛebbi akken ilaq lḥal. Yumneɣ di lewqat-agi ma d-hedreɣ akkagini, bɣiɣ xaṭer ad ken-ɛawneɣ ad twalim afus n Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad twalim afus n Sidi Ṛebbi. Même kenwi, bɣiɣ ad twalim afus n Sidi Ṛebbi. Xaṭer ma ur twalaḍ afus n Sidi Ṛebbi, twalaḍ dinna ussan iɛeddan akken di mesgida ttẓallaɣ. Dɣa nniɣ-as s yisem n Sidna Ɛisa, s kra n wanda yella, ttwafren lecɣal n cciṭan, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad keflen. Tura ad keflen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi isekf-iten-id. Am yebda yura ttɣu dinna. Oh, ad s-d-ilivri. Awal ma yetmaten. Sidi Ṛebbi ayɣer? Xaṭer han dinna. Parce que ẓriɣ, yerna ur rǧiɣ annect-nni. Daɣen tura di lewqat-agi a gma, ama d lehlak-nni-inek, ama d lxiq-nni-inek, ayen akken tesɛiḍ deg s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma d-hedreɣ akkagini, bɣiɣ Sidi Ṛebbi ad d-refden iman-ik, sliɣ di Sidi Ṛebbi, ad tfehmeḍ lumuṛ, ur tettekkeḍ ara sɣur Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad tessarameḍ deg-s, mačči kan teẓẓalleḍ d lehdur, mais d ul-ik ay iheḍren ar Sidi Ṛebbi, wa ṭṭfeḍ annect-nni. Akkenni i s-d-ifka i urgaz-agi-nni Sidi Ṛebbi, ruḥ daɣ ur sseffeɣ ṛṛiḥa-nni seg-s, akken i tura ad teffeɣ lehlak-nni seg-k, akken i ad teffeɣ tura ṛṛiḥa-nni seg-k ula keččini. S yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Akken wen-d-nniɣ, ihmala ad nehḍer ɣef tigad-agi-nni yettẓallan ur ttamnen ara. Ur sɛin ara kra n liman s ways bɣan ad ṭṭfen akka kra leḥwayeǧ. Umeɛna umneɣ a gma, daɣ keččini, a weltma, ma tura ad tesleḍ i lehdur-agi-nni, ad tekkurijeḍ iman-ik ar ḥsab wawal n Sidi Ṛebbi. Axaṭer annect-agi-nni, même iqeddacen n Sidi Ṛebbi, lḥan akked Sidi Ṛebbi, ahi lmuqel deg wawal n Sidi Ṛebbi, bḍan deg ssaɛa n wayen kigini, ur uminen ara. Ttẓallan, mais ur ḍemɛen ara annect-nni. Umeɛna Ṛebbi d aḥnin, d aṛeḥman, s ixeddem annect-agi-nni. Yerna daɣen yefka-aɣ-d annect-agi-nni, uran-aɣ-d annect-agi-nni, i wakken nekni ass-agi-nni ad nili, ad nelmed, ad neḥfeḍ, i wakken ur nɣelli ara deg wayen akken neɣli. Ayen akken i d-ɛcen nutni, ad ɣ-yili seg wayen lemɛawna ass-agi-nni. Ayen akken i d-ɛcen nutni, ad ɣ-yili nekni ssebba n lbaraka, ad yili i wakken nekni ad nẓer d l'expérience-nsen ass-agi-nni, ad ɣ-d-fken amkan ad naẓ ar zdat. D l'expérience-nsen, fad gar tekki nekni, i wakken nekni ass-agi-nni, ayen akken d-ɛcen ur neččac ara nekni. D lbaraka n Sidi Ṛebbi, ay atmaten. Axaṭer ma teẓreḍ yiwen, ad k-d-yini allen-ik yiwen, ad k-iɛawen yiwen, dagi i yessefraḥ. Awal n Sidi Ṛebbi yettwakteb i wakken ad ɣ-iɛawen. Yettubarek isem n Sidi Ṛebbi, ad nebdu leqraya, 1 Thessaloniciens 5, à partir de 17, ḥaca ma d 18. Awal n Sidi Ṛebbi yettwakteb i wakken nekni ass-agi-nni ad naẓ ar zdat. Di ifassen-is di ṛṛeḥma, ur uklaleɣ acemmek, ur tuklaleḍ acemmek, ur nuklal acemmek. Umeɛna Ṛebbi di ṛṛeḥma-s n Sidna Ɛisa Lmasiḥ yefka-yaɣ-d kulci. Degmi ass-agi-nni, mi k-yenna ẓẓallet, mi k-yenna ɛẓet ur ḥebbset ara, lmeɛna-ines, ḍelbet-iyi-d nekkini ad wen-d-fkeɣ. Ḍelbet-iyi-d nekk ad wen-d-fkeɣ, sutret nekk ad wen-d-fkeɣ. Umeɛna aṭas n yemdanen, ma ttẓallan ur ttamnen ara. Yani muqel ccina-tagi-nni, yenna-k mi tẓullem, ttẓallat, yani ḥemdet Ṛebbi, ayɣer? Axaṭer ma ḥemdet Ṛebbi, teẓriḍ ayen akka tesliḍ, ad k-t-id-yefk. Umeɛna aṭas n yemdanen ttḥemmiden Sidi Ṛebbi, ttẓallan, ttun belli Ṛebbi ad sen-d-yefk. Ad wen-d-ḥkuɣ tadyant-agi-nni, teḍra-yi-d, iwwi-tt tbeccer-awen Sidi Ṛebbi, ad awen-d gma-tneɣ. Di lewqat-nni, ṭṭfeɣ-d akka sin, vraiment ɛṣan. Mi sen-d-nniɣ awal di la Bible, kni nsa di ddin-nneɣ, mi sen-d-nniɣ awal nsa, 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 da, mi nsa. Abad, kan, nas aytmaten, nas Ṛebbi qqar-d, anda sin, sin, tlata n jmaɛ gar-asen. Yenna-k ula k-yenna-d awal-agi-nni, nas tamxixt, amek axma. Nas ihi tura, awal Sidna Ɛisa Lmasiḥ iqqar-d, ma sin ddukklen, ma ḥaca k-id-fkeɣ. Dɣa ḥeṣlen. Yenna-k ula k-yenna-d awal-agi-nni. Nas ẓat yakun d imezwura, nas ma kun ẓẓan imir. Yenna-k xaṭi ẓat kun d imezwura, nas irbeḥ. Neqqim akka nettqeṣṣir di ṭṭabla, nniɣ-as tura muqel. Ma iruḥ-d walbeɛḍ s yeffus, ad d-ruḥeɣ ɣur-i d amezwaru, ur t-ssineɣ ur yi-yessin, yefka-yi-d afus-iw, Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d ṣṣeḥ. Ma iruḥ-d seg uzelmaḍ-agi-nni ɣur-wen, ad wen-d-yefk afus-iw, ur t-tessinem ur ken-nessin, dinna d Lmasiḥ, d wagi-nwen i d ṣṣeḥ. Nnan-ak d'accord. Neqqim ad nettqeṣṣir, armi d lweqt ad nettqeṣṣir, dɣa ɛeddi-d akka 5 dqayeq, wacu d-iɛeddan. Dɣa yeṭṭef Ḥmed-inu ar ɣur-i, ini-k a weddi tura kan ɛeddit. Ayɣer ad tqeddmem akken ɛeddin-as xaṭi. Nniɣ-as neḍleb-as i Sidi Ṛebbi, ad nerǧu Sidi Ṛebbi, ad ɣ-d-ixdem lmuɛǧiza-agi. Ur d-kfiɣ ara awal ay atmaten deg uqemmuc-iw, armi d-iruḥ akka yiwen wergaz, qbala akka ar ɣur-i, seg uyeffus yefka-yi-d afus-is. Yuɣal s Ḥbibu, yefka-as afus-is, yuɣal s arrac-nni, il s'avère mačči d i yessen, mi yessen arrac-nni. D mmi-s n ɛemmi-s n warrac-nni. Ḥemdeɣ Rebbi, cekreɣ, xaṭer lukan i yessen, tili kinin tuddiḍ-tt-id. Wa min dɣa din bdan ttmesgayen n wagar-asen. Axaṭer lemmer d lebɣi, ad d-iruḥ d'abord ar ɣur-sen, d win i yessen, imir ad d-yuɣal ar ɣur-neɣ nekkni. Umani zwar sɣur-i nekkini, yuɣal s aqcic Ḥbibu-inu, yuɣal ar ugad-nni. Dagi ad twalim belli afus n Sidi Rebbi. Mi urǧiɣ Rebbi deg wannect-agi-nni. Lukan ur urǧiɣ ara Rebbi, ur d-ixeddem ara annect-agi-nni. Urǧiɣ Sidi Rebbi, axaṭer nekk kan nruḥ ad nruḥ. Nniɣ-as xaṭi, ur ttruḥut ara, axaṭer imi neẓẓul, ad nerǧu Sidi Rebbi. Da keččini a gma ma teẓẓalleḍ, ilaq ad terǧuḍ Rebbi. Akkenni i d-yewwi argaz-agi-nni, i yezmer ad yexdem lmuɛǧiza-inek, ama di ḥellu, ama deg wayen nniḍen, ama di tikci-ines, akken di tawwurt, ilaq ad terǧuḍ, ma ur terǧiḍ ara, u ma teẓẓalleḍ, umi ad tessempurṭ akk igenwan, ẓẓallit, keččini ur terǧuḍ ara. Tuɣal ar dinna, umana ma yella keččini teẓẓalleḍ yerna tettarǧuḍ, teṭṭfeḍ i Sidi Rebbi, tumneḍ s leḥmadi n ccekari, ad tafeḍ afus n Sidi Rebbi akken ilaq lḥal. Deg mi tura ad nmuqel kra, sin yemdanen akka di la Bible i yeẓẓulen, umana ur rǧan ara, ur uminen ara. Amin. Ad nmuqel annect-agi-nni, amezwaru, Zakariya, wagi tessnem-t irkelli di Luc 1, ahi d-nmuqlet, ma akkenni i yettẓalla ɣer Sidi Rebbi, i wakken Sidi Rebbi ad s-d-ifk llufan. Umeɛna xas yettẓalla, ur yettamen ara s wannect-agi-nni. Ur yumin ara belli Rebbi yezmer ad s-d-ifk annect-agi-nni. D ayen ad d-nwali deg wawal n Sidi Rebbi, Zakariya 1, si 5 ama 18. Ad d-nmuqel annect-agi-nni. Au temps d'Hérode, le roi de Judée, inek di lweqt-nni ugellid Hérode, il y avait un sacrificateur nommé Zacharie. Inek yiwen lmuqeddem akka n ccariɛa isem-is Zakariya. De la classe d'Abias. Inek si nnuba-agi n Abias. Sa femme était d'entre les filles d'Aaron et s'appelait Élisabeth. Inek tameṭṭut-is dɣa si taccayt-agi n Harun, isem-is Élisabeth. Tous deux étaient justes devant Dieu, observaient d'une manière irréprochable tous les commandements et toutes les ordonnances du Seigneur. Inek d iḥeqqiyen, attan awal Sidi Rebbi, ttanzen akka zdat-s. Ils n'avaient point d'enfant. Yeɛni ur sɛin, umana ur sɛin ara dderya. Parce que Élisabeth était stérile, ils étaient l'un et l'autre avancés en âge. Axaṭer tameṭṭut-agi ur tettarew ara, yerna nutni lḥan akka uẓan di leɛmer. Or, pendant qu'il s'acquittait de ses fonctions devant Dieu, selon le tour de sa classe, il fut appelé par le sort, inek ma akkenni ay iqeddec di lemqam n Sidi Rebbi, s nnuba-nnes akkagini, d'après les règles du sacerdoce, d'entrer dans le temple du Seigneur pour offrir le parfum, ɛla ḥsab lewṣaya i d-yefka Sidi Rebbi, ukan ad kecmen ad fken leɛṭer-nni i ttaken tiẓalliwin-nsen. Toute la multitude du peuple était dehors en priant à l'heure du parfum. Inek di lewqat-nni wagi yekcem akken netta, bdan ttaken, ttẓallan ar Sidi Rebbi, rnun ar Sidi Rebbi. Alors un ange du Seigneur apparut à Zacharie et se tint debout à la droite du temple du parfum. Dɣa dinna lmelk n Sidi Rebbi iḍher-as-d i Zakariya, deg wadeg ibedd akkagini, ibedd akka zdat-s. Zacharie fut troublé en le voyant, effrayé, et s'empara de lui. La frayeur s'empara de lui. Ma akken iwala akken yedduqqes, yerna lxuf yeṭṭef-it akkagini. Mais l'ange lui dit, umeɛna lmelk-nni n Sidi Rebbi yenna-yas-d, ne crains point, Zacharie. Ur ttugad ara a Zakariya. Car tes prières a été exaucées. Ini-as tiẓalliwin-inek ttwaqeblent ar Sidi Rebbi. Ta femme Élisabeth t'enfantera un fils, tu lui donneras le nom de Jean. Ini-as tameṭṭut-ik Élisabeth ad d-tesɛu aqcic, s isem-agi n Yeḥya. Il sera pour toi un sujet de joie et d'allégresse, et plusieurs se réjouiront de sa naissance. Ini-as akkin ssebba n lferḥ n lbaraka, yerna aṭas ara ferḥen akkagini s tlalit-is. Car il sera grand devant le Seigneur, il ne boira ni vin, ni liqueur, il sera rempli de l'esprit dès le sein de sa mère. Ini-as ur yettess ccrab neɣ ayen akk ifuḥen irkelli, yerna si tɛebbuḍt n yemma-s ad icaḍ Ṛṛuḥ Lqudus. Il ramena plusieurs des fils d'Israël au Seigneur, yerna ad d-yawi aṭas n yemdanen ar Sidi Rebbi. Il marcha devant Dieu avec l'esprit de la puissance d'Élie pour ramener les cœurs des pères vers les enfants, les cœurs des pères vers les enfants, les enfants vers leurs pères, les rebelles à la sagesse et les justes, afin de préparer le chemin du peuple du Seigneur. Ini-as ad d-yawi ulawen n ibabaten ar dderya-nsen, dderya ar lwaldin-nsen, yerna ad d-yawi daɣen wigad-agi umi yeqqur uqerru ar Sidi Rebbi, u ad d-iheggi abrid n Sidi Rebbi. Zacharie dit à l'ange. Dɣa Zakariya yenna, yenṭeq ɣer lmelk-nni, à quoi reconnaîtrai-je cela ? Car je suis vieux et ma femme est avancée en âge. Ini-as, amek ara ɛeqleɣ annect-agi, nekk d amɣar, tameṭṭut-iw telḥa di leɛmer. Amek ara neḥṣu annect-agi? Twalam ay atmaten, argaz-agi yettẓalla kul ass ar Sidi Ṛebbi ur k-id-tefk dderya. Yettẓalla ar Sidi Ṛebbi ur k-id-tefk Ṛebbi amur-is. Umeɛna xas yettẓalla ar Sidi Ṛebbi, netta ur yumin ara s wannect-agi-nni. Twalam, beddat ma k-id-yehder lmelk-agi-nni, yenna-yas tameṭṭut-ik ad tesɛu aqcic, ad s-tsemmiḍ Yeḥya, di taggara n lehdur-agi-nni, yenna-yas, amek ara ɛeqleɣ annect-agi-nni? Amek ara waliɣ annect-agi? Et pourtant, yettẓalla. Nekkni daɣen, ay atmaten tisetmatin, nezmer ad nili am Zakariya. Nettẓalla, umeɛna ur numin ara. Aṭas n yemdanen ttɛanun ar Sidi Ṛebbi, ttẓallan ar Sidi Ṛebbi, mais ur uminen ara s wannect-agi-nni. Ur uminen ara belli Ṛebbi yezmer ad sen-d-yefk annect-agi-nni. Degmi a gma, a weltma, xaṭi, ma yella ad tẓalleḍ ar Sidi Ṛebbi, tɛenniḍ ar Sidi Ṛebbi, tedɛaḍ ar Sidi Ṛebbi, ẓer belli Ṛebbi ad k-d-yefk. Twalam aqeddac-agi-nni amezwaru i d-nwala, Zakariya. Yella uqeddac nniḍen daɣen-nni, di les Actes des Apôtres, nezmer ad t-id-nmuqel, ad d-nesɛeddi tamuɣli akka fell-as, mi akken i yekcem ɣer lḥebs, wagi d Pierre, nezmer ad t-id-nmuqel dans Actes 12, si 12 arma d 17, nezmer ad t-id-nmuqel daɣ tseddarin-agi-nni, ad twalim belli ay atmaten, belli annect-agi-nni, di kul, dans tous les âges, yella ugad-agi-nni i ixuṣṣen akka di liman. Ad t-id-nmuqel ad twalim amek. À partir du verset 12. Après avoir réfléchi, il se dirigeait vers la maison de Marie, mère de Jean. Ini-k ma kan i yexdem akka deg yiman-is, iruḥ dɣa s axxam-agi n Meryem, yemma-s n Yeḥya, surnommé Marc, umi semman akka Marqus, où beaucoup de personnes étaient en multitude de prières. Ini-k anda akkenni, aṭas n yemdanen jemɛen, bdan ttẓallan fell-as, axaṭer Pierre yekcem ɣer lḥebs, bdan i yezmer ttẓallan fell-as. Il frappa à la porte du vestibule, une servante nommée Rahab s'approcha pour écouter. Dɣa ma akken i s-teṭṭef akka di tewwurt-nni, Pierre yuẓa, tameṭṭut-agi iruḥ tuẓa-d ɣer tewwurt-nni ad tesmeḥsis. Il reconnaît la voix de Pierre. Dɣa di teɛqel ṣṣut n Pierre. Et dans sa joie, au lieu d'ouvrir, il courut à annoncer que Pierre était devant la porte. Dɣa di lferḥ-nni-s, ur d-telli tawwurt, dɣa din din tuzzel, i wakken ad sen-tini atan Pierre zdat tewwurt i yella. Il lui dit, tu es folle. Dɣa tedrewceḍ kemmini. Mais il affirma que la chose était ainsi. Umeɛna yenna-asen xaṭi, Pierre atan dagini, zdat tewwurt i d-ibedd. Ils dirent, c'est un ange. C'est son ange, d lmelk-is. Cependant, Pierre continuait à frapper. Deg wannect-agi, mazal Pierre yeṭṭuṭṭub akkenni. Ils ouvrirent, ils furent étonnés de le voir. Dɣa dinna wehmen mi akkenni i t-walan. Ay atmaten, twalam. Netta Pierre-agi, mi akken yesɛa iɣeblan, yettbecciṛ awal n Sidi Ṛebbi, wwin-t mi ar daxel lḥebs, mi akken wwin ar lḥebs, l'église tettẓalla fell-as, l'église teɛna Sidi Ṛebbi ar ɣur-s, wakken ad s-d-iserreḥ. Sidi Ṛebbi iceggeɛ-d lmelk-is i wakken ad s-d-ifsi i Pierre. Umeɛna, nuhni, mi akken Sidi Ṛebbi yefsi-as-d i Pierre, iqbel taẓallit-nsen, nuhni ur uminen ara. Mi akken d-sṭebṭeb, wehmen. Ana, ɣef lmelk-is mačči d netta. Twalam Pierre, di lweqt-nni l'église primitive tamenzut, teɛjeb annect-agi-nni. Twalam Zakariya yeɛjeb annect-agi-nni. Même nekkni ay atmaten deg tikkelt, nettẓalla ama ɣef lehlak-nneɣ, ama ɣef tikci, ama ɣef leḥwayeǧ-nneɣ irkelli, mais ur nettamen ara. Ur nettarǧu ara Sidi Ṛebbi. Xaṭer ma teẓẓalleḍ ilaq ad terǧuḍ Sidi Ṛebbi. Ma teẓẓalleḍ ilaq ad terǧuḍ Sidi Ṛebbi. Ça ne sert à rien de prier, ur tettarǧuḍ ara Sidi Ṛebbi. Nniɣ-awen-d, ma yella ad ẓẓalleɣ lḥaǧa, ttarǧuɣ Sidi Ṛebbi. Ttarǧuɣ Sidi Ṛebbi, ad s-d-iɛeddi, ad s-d-yeldi tawwurt, amek ara yexdem, axaṭer umneɣ belli Ṛebbi, d tidet, ayen ara d-iniɣ, ḍleb-iyi deg-s isem-iw ad t-id-fkeɣ, Ṛebbi i t-id-yefk. Ma a gma, a weltma, ur d-yefki ara, axaṭer ur terǧiḍ ara. Ma a gma, a weltma, ur m-d-yefki ara, axaṭer tekkseḍ allen-im sɣur-s. Degmi bnadem, ilaq ad ijmeɛ allen-is ar ɣur-s, ilaq ad tikiḍ ar ɣur-s, ilaq ad terniḍ ar ɣur-s, yerna ad terǧuḍ belli s tidet ad d-yefk annect-nni. Ma kemmini la tettẓallaḍ, ccɣel n wigi yettẓallan di tmesgida, neɣ ccɣel n wigi n Zakariya. Ṛebbi yessewjed ad d-yefk lkaduni-nsen, ad d-yefk tikci-nni-ines. Umeɛna nutni qqimen. Amek? Zakariya yenna-as, amek ara ɛeqleɣ? Ugad-agi nniḍen-as, non, mačči d netta, d lmelk-is, tedrewceḍ kemmini. Amek ara d-iqbel Ṛebbi taẓallit-ik, d taderwict? S kra n yemdanen, ma s-nnan Ṛebbi iqbel taẓallit-winna, ccɣel ttfan leɛqel. Ussan iɛeddan, teqṣer akked weltma-tneɣ, ad s-d-ḥekkuɣ amek i ixeddem Sidi Ṛebbi, amek i yesseqdec Sidi Ṛebbi, tewhem. Teqqar amek Ṛebbi i yesseqdec annect-agi, amek i yesseqdec annect-agi. Dima nniɣ-as nekk ttamneɣ Ṛebbi. Nekkini ttamneɣ s Ṛebbi, mačči umneɣ Ṛebbi, mačči ttamneɣ s Ṛebbi, mais umneɣ Ṛebbi nekkini. Nekk umneɣ Ṛebbi deg wawal-is, mi d-yenna, ḍleb-iyi-d ad k-d-fkeɣ. Degmi deg wannect-agi, ula keččini, a gma, a weltma, ma tumneḍ s wannect-agi-nni, ad d-tɛaceḍ annect-agi-nni. Ma ur tumineḍ ara, ur tezmireḍ ad d-tɛaceḍ. Meɛna Ṛebbi d ṛṛeḥma-is ixeddem la grâce. Nwala ugad ixemmeṣ la grâce. Xas akken ẓun ur rǧan ara, umeɛna iqbel-as taẓallit-is. Taẓallit-nsen. Ma d keččini a gma a weltma, mani ad d-ternuḍ, mani ad teqqimeḍ akkagini, Ṛebbi ad d-iqbel taẓallit-inek. Umneɣ belli ass-agi ad d-tɛecreḍ lmawzin akked Sidi Ṛebbi. Umneɣ belli ass-agi mani s leɛqel, ad naweḍ, ad neẓẓal, ad twaliḍ afus n Sidi Ṛebbi. Axaṭer bnadem ilaq ad t-yerǧu. Ma ur terǧiḍ ur tettwaliḍ ara. Umana ɣas akken ur terǧiḍ ara ass-agini, Sidi Ṛebbi yebɣa ad k-id-yessers lehdur-agi, i wakken seg wass-agini ad tebduḍ ad tcharǧeḍ. Bɣiɣ ad nɛeddi ad nɣer kra n tseddarin deg wawal n Sidi Ṛebbi, ad twalim imir-nni acu i sen-d-yenna Sidi Ṛebbi, amek i d-yexzurti agdud-is Sidi Ṛebbi, i wakken ad ilin d ugad-nni ad ttarǧun, d ugad-nni ad ssaramen. Alors, ma tessarameḍ keččini a gma, a weltma, ad twaliḍ afus n Sidi Ṛebbi. Ad nɛeddi s awal n Sidi Ṛebbi, ad t-id-nɣer dans Actes 1, 10, ama d 11, snat tseddarin kan ad nɣer akkagini, d timecṭaḥ, ad twalim belli awal n Sidi Ṛebbi, amek i d-yettarra asirem, d ayen yessefraḥen. Dagi d Lmasiḥ, mi akken yettwarfeɛ s igenwan, lmalaykat-nni uẓen-d ɣur-sen, nnan-asen-d kra n lehdur. Mi sen-d kra n lehdur, lehdur-agi vraiment sɛan azal mliḥ mliḥ. Et comme il avait les regards fixés vers le ciel, pendant qu'il s'en allait, voici deux hommes vêtus de blanc leur apparurent. Yenna-k di lewqat-nni, mi akken yessekkin akka s igenwan, yenna-k Lmasiḥ yettwarfeɛ, dɣa dinna, nutni bdan ssikiden s igenni, s lmelk n Sidi Ṛebbi, neɣ sin lmelk n Sidi Ṛebbi, rsen-d, bdan ad sen-d-hedren, nnan-asen-d lehdur-agi. Ils dirent, hommes galiléens, nnan-asen, ay irgazen n la Galilée, pourquoi arrêtez-vous de regarder au ciel? Ayɣer akka tḥebsem timuɣli-nwen seg s igenwan? C'est Jésus qui a été élevé au milieu de vous, viendra de la même manière vous l'avez vu aller au ciel. Ini-as, Lmasiḥ-agi twalam yettwarfeɛ di gar-awen, yuli, akken ad twalim daɣen yuɣal-d. Lmeɛna-s, ay atma, deg wannect-agi-nni ilaq ad nẓer. Ilaq ad nẓer ma tekkseḍ allen-ik sɣur Sidi Ṛebbi, sɣur Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ula seg iṭas igenni, Ṛebbi ur yezmir ad iqbel taẓallit-nni-inek. Ad s-d-qqaren xaṭi, kemmlet, muqlet, si ṣṣeḥ tebdiḍ ad tessikiḍ niqal. Uma tekkseḍ allen-ik, yekfa deg usirem, yekfa deg usirem, umana Ṛebbi ass-agi yebɣa ad k-d-yerr aslem d ajdid. Ṛebbi yebɣa ass-agi ad k-d-yerr aslem-inek, ad t-id-yessew i wakken ad d-takiḍ, ad taẓeḍ ar zdat, u ad twaliḍ afus-is. Ad k-iqqar, ur ttekkes ara allen-ik. Ur ttekkes allen-ik seg igenni, muqel s igenni, muqel s igenni, muqel s igenni. Akken lmalaykat-nni hedren d irgazen-agi-nni, ass-agi Sidi Ṛebbi la wen-d-ihedder au travers de moi. Seg-i a wen-d-ihedder, wen-iqqar, ur ttekkes ara allen ɣef Lmasiḥ. Lmasiḥ ayen i wen-d-yenna ad d-yeḍru, axaṭer yenna-k awal-iw ur d-tettuɣal ara ɣur-i ḥaca ma yeḍra-d. Ilaq ad teẓreḍ a gma, a weltma, awal n Lmasiḥ ur d-tettuɣal ara ɣur-s ḥaca ma yeḍra-d. Ini-as limer ur ẓriɣ ara ad waliɣ ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi di ddunit-agi-nni, ur ssarameɣ ara deg-s. A wen-t-id-iniɣ tidet, limer ẓriɣ ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ur tt-ttwaliɣ ara, ma wen-d-hedreɣ akkagini, ma neẓẓal akkagini, ur wen-d-heddreɣ ara. Umeɛna ttekleɣ, ẓriɣ d acu yellan di Sidi Ṛebbi. Axaṭer Sidi Ṛebbi d aḥnin, yelha, s kra n wayen as-tessutur ad ɣ-t-id-yefk. Sidi Ṛebbi ḥnin ar ɣur-neɣ mliḥ, ar txelqit-is. Yebɣa ad ɣ-d-yerfed, yebɣa ad ɣ-d-yawi. Deg imi a gma, a weltma, ad k-iqqar, ma tmuqleḍ, ur ttekkes ara allen-ik. Ur ttekkes ara allen-ik. Ur ttekkes ara allen-ik, axaṭer ma tekkseḍ allen-ik, dinna ak-iruḥ lmizan, dinna ak-iruḥ kulci. Nwala ugad-agi-nni, xas ttẓallan mi kksen-d allen-nsen. Nezmer ad tt-nessu akkagi d lɛadda. Axaṭer d lferḍ-nni-inu. Tayenni, ẓẓulleɣ. Xaṭi, mačči d lferḍ. Mačči d lhedra kan d akkagini. Umeɛna ma ẓẓalleɣ ad rǧuɣ. Ẓẓulleɣ ilaq ad rǧuɣ Sidi Ṛebbi. Ẓẓulleɣ ilaq ad waliɣ afus n Sidi Ṛebbi. Axaṭer Ṛebbi i d-iqqar, ur yeskiddib ara, mačči d amdan. Ṛebbi ma yenna-ak ad k-fkeɣ lḥaǧa-agi, ad tt-id-fkeɣ. Ama d dderya, ama d ṣṣeḥḥa, ama d ḥellu, ama d aṣurdi, ayen i k-yehwan, ama d tawwurt, Ṛebbi ma yenna-ak ad k-d-xedmeɣ, ad k-d-yexdem. Umeɛna keččini amen Sidi Ṛebbi, d wagi i d ṣṣeḥ. Ilaq ad tamneḍ Sidi Ṛebbi. Ne méprise pas la parole du Seigneur. Ur ḥeqqer ara awal Sidi Ṛebbi. Amen, axaṭer ma tumneḍ, ad twaliḍ. Bɣiɣ ad kfuɣ s tseddart-agi tineggura, dans Actes 3, si 1 ma d 10, ad twalim sin yergazen, mi akken ruḥen ad ẓẓallen, imi nwan akk dɣa ad neẓẓallet, ad nwali afus n Sidi Ṛebbi, umneɣ. Umneɣ s wannect-agi-nni. Dagi d Pierre akked Jean, mi akken ruḥen ad ẓẓallen, mi aytmaten, yiwet tseddart, bɣan ad hedren fell-as, tesɛa lmeɛna aṭas. Yenna-k, Pierre et Jean montèrent au temple à l'heure de la prière. C'était la 9e heure. Yenna-k Pierre akked Yeḥya ruḥen akka ad ẓẓallen, lweqt n tẓallit d 3. Il y avait un homme boiteux de naissance qu'on apportait, qu'on plaçait tous les jours à la porte du temple, appelée la Belle. Yenna-k llan wergaz-agi d anaybu seg wasmi d-ilul akkagini, i ttawin ar tewwurt n lǧameɛ, srusun-t dinna, yessutur tin n Ṛebbi, tawwurt isem-is tawwurt icebḥen. Pour qu'il demande de l'aumône, i wakken yessutur tin n Sidi Ṛebbi, à ceux qui entraient dans le temple, i wigad-nni ikeččmen ar daxel. Cet homme, voyant Pierre et Jean qui allaient entrer, leur demanda de l'aumône. Dɣa argaz-agi-nni, mi yeqqen ɣef tewwurt, yessutur tin n Sidi Ṛebbi, mi akken iwala Yeḥya akked Pierre, iḍleb-asen tin n Sidi Ṛebbi. Pierre, de même que Jean, fixa les regards, les yeux sur lui, et le regardant. Nnan-as, muqel-aɣ. Dɣa Pierre akked Yeḥya ssakden argaz-agi-nni, rṣan akka deg-sen, nnan-as muqel-aɣ-d. Nnan-as wakken ikerfen, nnan-as muqel-aɣ-d. Il les regardait attentivement, s'attendait à recevoir d'eux quelque chose. Yenna-ak, ma kan d-imuqel, yurǧa, yeḍmeɛ ad s-fken lḥaǧa. Twalam, d argaz yessuturen Sidi Ṛebbi, yeḍmeɛ. S-yeqqar tura ad d-fken lḥaǧa, tmuqel akkenni. Alors Pierre lui dit, je n'ai ni argent, ni or, mais ce que j'ai, je le donne au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. Ur sɛiɣ ni ṣṣurdi ni ddheb ad k-fkeɣ, umeɛna ayen sɛiɣ ad k-fkeɣ, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, kker telḥuḍ. Lève-toi et marche. Il le prenait par la main droite, yeṭṭef-as-d afus-is, il le fait lever, yessenker-it-id. De même, au même instant, il le fait lever, ses pieds et ses chevilles devinrent fermes. Yenna-k mi yeṭṭef afus-is, ineql-it-id, din iḍarren-is qeɛden, yebda la ileḥḥu imir-nni. Din i yebda la ileḥḥu. D'un saut, il fut debout, yenna-k s lemɣawla, il se mit à marcher, yebda la iteddu, il entra avec eux dans le temple, marchant, sautant et louant Dieu. Dɣa dinna yekcem ar lǧameɛ, yebda la yettḥemmid Sidi Ṛebbi. Dɣa mi akken yekcem ar dinna, wigad akk nniḍen walan-t-id akk wehmen deg-s. Wehmen deg-s. Ay atmaten, ad twalim dagini, argaz-agini yessutur iṣurdiyen. Argaz-agini yessutur iṣurdiyen, mi yessutur iṣurdiyen, acu ixeddem? Mi yessutur iṣurdiyen, din din, yeḍmeɛ aṣurdi ad s-fken. Umeɛna aṣurdi-nni yuɣal s ayen nniḍen i yuɣal. Netta yellan d akrif, yuɣal s ayen nniḍen, yuɣal d lmuɛǧiza. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-ak, mi akken i t-muqlen, yerṣa deg-sen allen-is, yurǧa ad s-d-fken lḥaǧa. Mačči yerǧa ad s-fken, netta ad s-fken ḥellu, yerǧa ad s-d-fken aṣurdi, umeɛna aṣurdi-nni yuɣal d ḥellu-nni-ines. Seg wass-nni tudert-is tbeddel. Da keččini a gma, a weltma, ma turǧiḍ Sidi Ṛebbi di lewqat-agi, ma neẓẓal akkagini, ma tmuqleḍ ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ, dɣa s tidet tumneḍ deg wawal-is, ad tawḍeḍ afus n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ma kečč ma tkerfeḍ, ad tekkreḍ, ma tderɣleḍ, ad tferzeḍ, ma tesɛiḍ, trekḍ iẓi-gini, ad teḥluḍ, ma d ul-ik, ad yeḥlu, ma d tasa-k, ad teḥlu, ma d le diabète, ad teḥluḍ, ma d le cancer, ad teḥluḍ. Ayɣer? Axaṭer Sidi Ṛebbi yebɣa. Muqel kan ar ɣur-s, muqel kan s awal-is, axaṭer ma tmuqleḍ, yezmer netta ad k-yesseḥlu. Netta kan i izemren ad yexdem annect-agini. Akka argaz-agini, imuqel-iten yeḍmeɛ, daɣ kečč ma tḍemɛeḍ di Sidi Ṛebbi, umneɣ ad twaliḍ afus-is. Umneɣ ad twaliḍ afus-is. Deg mi di lewqat-agi a gma, twalaḍ, yenna-yas kker-d. Kker s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yeṭṭef-as-d afus. Awal n Sidi Ṛebbi yenna-ak, iḍarren-is qeɛden din, seggmen din, yebda la yettreḥḥil, yekcem ar lǧameɛ yid-sen, la yettẓalla. Mi akken yekcem, ssnen-t wergaz-nni belli d yiwen wergaz i yekcem ɣef tewwurt-nni, d ukrif. Ssnen-t d ukrif. Umeɛna, dinna tḥeyren, wehmen amek. Amek argaz-agi yeḥla? Axaṭer mačči d ayen ad t-nekkeḍ argaz-agi n Sidi Ṛebbi, yeqqar iɛedda 40 sna di leɛmer-is yekkes. Da tura keččini a gma a weltma, xas ur tesɛiḍ lɛib am urgaz-agi-inek, yella-d akka d anaybu. Tesɛiḍ lɛib. Umeɛna umneɣ di lewqat-agi ma neẓẓal, Sidi Ṛebbi ad k-isseḥlu. Umneɣ belli Sidi Ṛebbi ad k-isseḥlu, ad k-id-ineqqel. Ayɣer? Axaṭer d wagi i d lebɣi n Sidi Ṛebbi. D wagi i d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Lebɣi n Sidi Ṛebbi yebɣa ad k-id-yawi ar ɣur-s. Ad wen-d-ḥkuɣ ccahada, yiwen gma dagi-nni yesɛa yiwen lehlak, ccɣel tidderwect, yettkis iceṭṭiḍen-is. Ccɣel, la Bible, démon de Gadara. Ay atmaten, s yisem n Sidi Ṛebbi, on a prié pour lui, nẓul fell-as. Yeḥla. Même ṭṭebbat nnan-as-d lwaldin-is ur yezmir ad yeḥlu. Wagini, fkan-as-d yiwen ddwa, ilaq ad yettaɣ kul aggur 750 i ixeddem. Umeɛna Sidi Ṛebbi, ay atmaten, yesseḥla-t. Ayɣer? Axaṭer nutni axxam-nni umnen, nekkni numen, aqcic-nni daɣen yumen. Iwala afus n Sidi Ṛebbi. Yumen daɣen keččini a gma a weltma di lewqat-agi-nni, wa kter-ayen. Wa kter-ayen. Tura i k-d-ɛerḍeɣ, keččini a gma a weltma, ma tesɛiḍ akid kra n waṭṭan, sers afus-ik ɣef umkan-nni. Ma tkerfeḍ, ad k-iniɣ kker s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma tekkseḍ awal-agi, kker, kker-d. Eg lkuṛaǧ i yiman-ik s yisem n Sidna Ɛisa ad tekkreḍ. Amin. Anda tesɛiḍ aṭṭan, tura sers afus-ik ɣef umkan-nni. Ma d aqaḥ tɛebbuḍt-ik, dɣa d lewqat-agi sers afus-ik ɣef tɛebbuḍt-nni, ad teḥluḍ. S yisem n Sidna Ɛisa. Tura a Sidi Ṛebbi, deg yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ma d win ikerfen tura, kker s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad tekker tura ɣef ukersi-inek, s tesgalin-ik, s yisem n Sidna Ɛisa. Huddeɣ akraf-agi-nni s yisem n Sidna Ɛisa. Ma win idreɣlen, ad d-twali tura s yisem n Sidna Ɛisa. Aqraḥ-agi n tɛebbuḍt ad iruḥ tura s yisem n Sidna Ɛisa. Aqraḥ-agi n uzagur ad iruḥ s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tura akk leɛḍam-nwen ad d-iɛeddi ṛṛuḥ-nni n ḥellu, zzit ddhan-nni n ḥellu fell-awen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ṭṭfet ḥellu-nwen s yisem n Sidna Ɛisa. Ṭṭfet ḥellu-nwen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ aṣaleb. A Sidi Sidi Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, Sidi, tura akk-gini, ɣef ḥellu-nsen, ɣef la libération, ɣef la délivrance-nsen, Sidi Ṛebbi. Ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k, Sidi Ṛebbi, ɣef tmes-agi tura iqedcen deg wulawen-nsen, ɣef uxxam-agi tuccar tura, Sidi Ṛebbi, s ṛṛuḥ-ik. Ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k, a Sidi Ṛebbi, imi times-ik tura ad tesseɣli s ifassen-nni. Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi, ṣaḥit a Sidi Ṛebbi, imi tneqleḍ-ten-id, ṣaḥit a Sidi Ṛebbi, imi terriḍ-asen-d asirem, ṣaḥit a Sidi Ṛebbi, imi tesseḥlaḍ-ten, yettubarek isem-ik, ama di lqaɛa, ama deg yigenwan. A gma, a weltma, ma taced lmuɛǧiza di lewqat-agi-nni, xas ketbeɣ-d. Ar dagi siwleɣ-d. Kečč ur yumin ara, ssen-as mačči ḥsad tadyant-agi-nni, idwelt-agi-nni, yeɛǧeb-ik lḥal, tebɣiḍ ad tefkeḍ ul-ik i Sidna Lmasiḥ, ini-as: Sidna Ɛisa, yas ul-iw, qebleɣ-k d amsellek-iw, d amcafi-inu, temmuteḍ ɛla ǧal n ddnubat-iw. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a gma, même keččini, ad d-taced lmuɛǧiza yid-s. Même keččini, Ṛebbi yebɣa ad d-tas lmuɛǧiza. Lmuɛǧiza tameqqrant mačči kan ad teḥluḍ a gma, mais ad d-taweḍ tlelli di Lmasiḥ. Ad tessneḍ Lmasiḥ, d wagi ṣṣeḥ. Axaṭer aṭas n yimdanen ḥlan, mais sers terwiḥin-nsen. Umeɛna tura ma teḥliḍ, terniḍ tqebleḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ d amsellek-ik, ama sseɛd-ik, ama sseɛd-ik, ama sseɛd-im, a gma, a weltma. Bɣiɣ ad wen-iniɣ ad ken-barkeɣ di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad wen-iniɣ ad tḥerzem lehdur-agi-nni. Mačči d wigad i yettẓallan ur ttraǧun ara, uma d wigad i yettẓallan ttraǧun. Rǧu, rǧu Sidi Ṛebbi. Am urgaz-agi i imuqlen akken isalni, Pierre-agi-nni akked Jean. Rǧu am netta. Même seg xas teḥliḍ, même ɣef wayen nniḍen ad tessutreḍ, s yisem Sidi Ɛisa Lmasiḥ, burkeɣ-ken. Lbaraka Sidi Ṛebbi fell-awen. Ar tadwelt nniḍen daɣen-nni, nettmenni Sidi Ṛebbi daɣen ad ɣ-d-ihder, wa ɣ-d-issaki, wa ɣ-iḍegger ar zdat, deg yisem-is ameqqran n Lmasiḥ.